Үтүө күн буолуохтун. Күндү мааны хахам дьоно, кулҕаттаах кулун тутар ыйбыт дьэ ахсым ат айанын курдук элэҥнэтэн ааһан иһэр. Бүгүн номнуо 26 сыыла. Бу ый сүүрбэ биирис күнүгэр Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр үрдээх үчүгэй этэр дэппитим курдук, биллэрбитим курдук, билиибин-көрүүбүн бар дьоммор аныыбын диэн ааттаах Тэрээһин буолан ааста. Бу тэрээһин биир сүрүн уратыта диэн саха дьонугар бу бэйэ ис туругун, айылҕатын уһугуннарыан баҕалаах, олоххо дьоллоох буолуон баҕалаах дьоҥҥо аныгылыы өбүгэ олоҕу өбүгэ үгэстэригэр олоҕурбут аныгылыы ньымаларынан киһи хайдах дьарыктаныан сөбүн Үрдээх элбэх киһи мустан көрдөрдүлэр, кэпсээтилэр, иһитиннэрдилэр. Ол онно холобура дьэ чэй иһиитин сиэрэ-туома буоллун, бу киһини холкутатар, киһини сымнатар, сахалар отто былыр-былыргыттан үүттээх чэй иһэн ырылата-ыралата кэпсэтэрбитин, сэһэргэһэрбитин сөбүлүүбүт. Холобура, тоһоҕолоох маска туруу буоллун, бу эт-сиин күүрэн хаалбытын, ыарыыны сатаан аһардарга диэн. Ыарыы киһи каналлары бүөлэнэн хааллаҕына оччоҕуна барбат буолан хаалар. Ону бу атахха баар элбэх элбэх точкалары уһугуннартан киһи этин-сиинин устун ыарыыны ыытан, бу ыарыыны туох эрэ куһаҕан диэн көрбөккө ыарыыны эппэр-иһиммэр арыйар аналлаах диэн. Ол курдук тымныы эмиэ тымныынан дьарыктаныы туһунан эмиэ кэпсэтии буолбута. Онно холобура бу тымныыга киирдэххэ, тымныы муустаах ууга киирдэххэ киһи хайдах даҕаны ону албынныыр кыаҕа суох. Эн этиҥ-сииниҥ күүрэн хаалбыт буоллаҕына ону кыайан тулуйбаккын. Камера да иннигэр киһиргээн хайаан ону эн Бу тымныы уу диэн, муста уу диэн үрдээх олох, кытаанах тыйыс айылҕа бэйэтин курдук киһини өрө дьигиһитэн, искин барытын арыйан, эн кинини кытта албыннаһар дуу, кинини албынныыр дуу кыаҕыҥ төрүт суох. Ити айылҕа ньымалара. Эбэтэр буоллаҕына аныгылыы Күүрэн хаалбыт иҥиирдэри, былчыҥнары, этиһиини ымнатар, олох утуйа сытар хаһан даҕаны үлэлээбэтэх былчыҥнары үлэлэтэн киирэн барар. Правило диэн бу тэрил дьикти эмиэ тэрил дьайыытын туһунан онно эмиэ көрдөрөн биэрдилэр. Ини таһынан тыыныы дьарыктара, киһи хамсаныы дьарыктара, Дорхоон, бэйэбит оһуохайбыт, тойукпут барыта холбоһон, бу барыта киһиэхэ үлэлиир эбит. Киһи туругар үлэлиир эбит. Көр-нар буолбатах эбит. Олоҥхо буоллун, оһуохай буоллун, тойук буоллун, алгыс буоллун. Ити аныгылыы өйдөбүллэринэн үксүн биһиги хайдах эрэ культурнай мероприятие хорҕотун курдук оҥорон кэбиһэрбит баар суол. Ону дьиҥинэн буоллаҕына бу өбүгэбит өркөн өйүнэн булан ылбыт үрдээх улахан ньымалара киһи туругун бөҕөргөтөр. Дэлэҕэ даҕаны оттон оһуохайга айын тайахтаах эмээххиттэр оҕонньоттор киирэн бараннар тайахтарын быраҕан хастыы эмэ чааһы быһа эдэр дьон курдук атахтарын төбөтүгэр үктэнэн, этэн-тыынан, эҕэлдьитэн сылдьыахтара да. Киһини арыйар буолан онно сылдьар буолуохтара. Уонна холобура мин элбэхтэ истибитим ити Бүлүү эҥэр сылдьаммын игин бу айыҥҥы оһуохайы кэтэһэбин диэн кырдьаҕастар этэллэр. Айын оһуохайдаатахпына турукпун көннөрүөм этэ, үчүгэй буолуом этэ. Быйыл үчүгэйдик оһуохайдыыллар эбитэ буоллар, ону дьэ ити кэнники кэмҥэ наһаа барытын күрэх оҥорон кэбиһэннэр киһи астына дуоһуйа оһуохайдаабат игин диэн кэпсэтиилэр баар буолааччылар. Ол аата биһи төрүт өбүгэбит ньымалара уонна бу аныгы билиҥҥи дьоҥҥо сөптөөх араас албастар ити барыта холбоһоннор бу биһиги атааннаах мөҥүөннээх, охсуһуулаах этиһиилээх, киириилээх-таххыылаах орто туруу бараан дойдуга бэйэбитин сүтэрэн биспэккэ турукпутун бөҕөргөтөн, кэҥээн-хаҥаан иһэрбит туһугар үлэлииллэр эбит диэн өйдөбүл баар буолуохтаах. Биллэн туран, оттох киһи барыта билэр, үчүгэй суоппар массыынатын куруук көрүнэ сылдьар. Биһиги буоллаҕына эмиэ бу эппит-сииммит диэн оттон дьигинэн массыына курдук буоллаҕа дии. Ол массыынабытын көрүнэрбитин ардыгар умнан биһэбит. Хайаан даҕаны бастаан кирэдьииппин төлөөн бүтэрдэхпинэ оччоҕуна биирдэ үчүгэй буолуо диэбит курдук, эбэтэр пенсияҕа таҕыстахпына дьэ оччоҕуна дьарыктаныам этэ диэбит курдук. Айдар наар уһатан-кэҥэтэн, бэйэҕэ болҕомто уурбакка хаалларан иһэрбит баар суол. Ону бу тэрээһин хайдах эмэ аһыныахпар дьоҥҥо үрдээх элбэх киһи кэлбитэ. Хаала иһигэр 500-тэн тахха миэстэлээх хаалаҕа дьон баппаккалар туран эрэн көрбүттэрэ. Ол мин аныахпар үрдээх улахан тыыны уһугуннаран билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэн хамсааһын буолуохтаах, аныгылыы өйдөбүл киириэхтээх. Тоҕо аныгылыы диибиний? Тоҕо диэтэххэ, былыр оттон өбүгэбит үлэлии-хамсыы сылдьар буолан, үлэ үөһүгэр сылдьар буолан, куруук тигинэччи хамсана сылдьар буолан, туруга үчүгэй буоллаҕа дии. Санааҕа ылларан кэбиспэтэҕинэ. Уонна оһуохайдаан, туойан, олоҥхоһуту истэн, хайаан, ойуун кыырдаран игин ол-бу диэн кэтэмэҕэйдээбэккэ, баары-баарынан айылҕанан олорон аһаҕас турукка сырыттаҕай. Биһи билигин аныгы дьону аһаҕас диибит, орохтору. Ону көрбүтүм буоллаҕына кини айаҕар аһаҕас буолар. Ол аата тылынан эрэ кыырар диэххэ сөп. Онтон туруга буола олох абыылаах буолар. Оннук киһини олордон бараҥҥа хороҕор тыын диэтэххинэ кыайан тыыммат даҕаны буолар. Наһаа олох дьоҥҥо-сэргэҕэ этэр-тыынар, кэпсиир-ипсиир дьон хатаан тыыммат. Көннөрү тыын диэтэххэ Һуу диэннэр һэрэнэн-һэрэнэн уҥа-хаҥас көрүтэлии-көрүтэлии сатаан харахтарын да хаппат туруктаах дьон баар буолла. Хараххын сим диэтэххэ, хараҕын симэн баран куттанан киирэн барар. Дьон ортотугар олорон хараҕын симтэҕинэ уонна эмиэ уҥа-хаҥас көрүтэлээн куттала ол ис куттала. Ол аата дьоҥҥо эрэммэт, кини хаҥара сырыттаҕына, тугу эрэ гына сырыттаҕына эрэ, тугу эрэ иһитистэҕинэ эрэ, ким эрэ кинини хайхаатаҕына эрэ, оччоҕуна бэйэтин туруктаах курдук сананан албыннанар. Дьэ бу тэрээһиммитигэр төннөн кэллэххэ, бу салгыыта буолуохтаах, билигин Майаҕа мэҥэлэр хабан ыллылар, маны үрдээх үчүгэйдик кэлэн биһиэхэ тэрийиҥ диэтилэр. Ону улуустарынан мэһаныахпар инник баран иһиэн сөп. Бу бастаан чугас эргиннээх улуустары хабан, манна үрдээх үчүгэй хамаанда үлэлээтэ, эдэрчи дьон бу кинилэри кытта үлэлэһэр кэммэр туораттан сүбэһит курдук буолан кэлэ-бара сылдьан көрөр кэммэр хайдах эрэ сүрдээх үчүгэй астыныылаах туруктар кэлэллэр этэ. Тоҕо диэтэххэ, бу дьон ис сүрэхтэриттэн туох даҕаны хаччы дуу, аат-суол дуу туһугар буолбакка, дьоммутун хамсаппыт киһи диэн, туох эрэ хаҥаны киллэрбит киһи, хаҥа тыыны укпут киһи диэн курдук ити курдук диэммин оттон эйгэтэ киэҥин иһин ол иһин этэбин. Ол оннук ханаанан салайтараннар үллээтилэр-хамсаатылар. Уонна олох кэлин тиһэҕэр ити тэрийэр бөлөҕү көрбүтүм, ватсапка группа тэрийбиттэригэр көрбүтүм. Түрдөнчө киһи буолбут этэ, түрдөнчө таха киһи дуо. Уонна бары кэлэннэр, хайа баҕарар кэмҥэ кэлэннэр, түмсэр сирбитигэр кэлэннэр, мин тугу гынабыный диэн Ол киһини кытта кэпсэтиэххэ наада, оччоҕо мин кэпсэтиэм ону диэн бэйэлэриттэн таххан кэлэр. Хайда эрэ эн ону кытта кэпсэт, эн ону дьаһай диэн оннук хорук иҥин туруорбакка бу айылҕа бэйэтэ халайар буолан дуу, эбэтэр кэмэ кэмэ кэрдиитэ кэлбит буолан дуу, наһаа үчүгэйдик бу тэрээһин бэлэмнэниитэ барбыта. Уонна бу Өксөкүлээх аатынан киин эмиэ утары баран, үрдээх үчүгэйдик бу дьиэтин-уотун туран биэрэн эмиэ уонна дьон-сэргэ дьиҥнээхтик, саха дьоно-сэргэтэ дьиҥнээхтик бу дьоммут туһанныннар диэн, дьоммут ылынныннар диэн, дьоммутугар туох эмэ туолкалаах буоллун диэн ис сүрэхтэриттэн хамсаммыттара дьэ бу наһаа үчүгэй, наһаа хайҕаллаах уол. Онон бу хамсааһынтан тирэнэн билигин улахан тыын хамсаан бэйэбит эйгэбитигэр биһи кыайар эбиппит, биһи хатыыр эбиппит диэн ис эйгэҕэ болҕомто ууруох тустаахпыт. Архааҥҥы бу тас эйгэни өрө тутар сыаннастар наһаа киирэн хааланнар аҕа киһитэ Эмиэ онно тэллэҕэр алыс наһаа да буолбатар, кыратык да буоллар олоссон бэйэтин сүтэрэ быһыытыйбыта баар суол эмиэ. Ол аата дьолу туох биэрэрий диэтэххэ, харчы биэрэр курдук, дьолу туох биэрэрий диэтэххэ, үчүгэй массыына биэрэр курдук, дьолу туох биэрэрий диэтэххэ, дьиэ-уот биэрэр курдук. Биллэн туран, массыына баар буолуохтаах, үп-харчы баар буолуохтаах, киһи дьиэлэниэхтээх, уоттаныахтаах. Ол гынан баран ол баара-суоҕа туттар тэриллэриҥ эн олоххо атастаһар, мэнэйдэһэр көрүҥнэриҥ буолалларын биһи умнуохтаахпыт. Ол аата киһи ама киһи үбүн-харчытын булунуохтаах, ама киһи бэйэтин иннин көрүнүөхтээх. Ону таһынан сүрүн өйдөбүлэ диэн мин ону оҥорор буоллахпына, мин ону кыайар-хотор санаалаах буоллахпына, оччотугар мин бастатан туран туругум үчүгэй буолуохтаах. Үтүө санаалаах, кыыһыра кыньытта сылдьар киһи ол албыннаатылар бу, атаҕастаатылар бу, баттаатылар диэн иһигэр уруккаттан батыһан кэлбит баттаммыт, атаҕастаммыт санаата, хомолтото киһиэхэ олорор буоллаҕына, ол киһи хайдах кини ситиһиилээх буолуой? Биллэн туран, хара күүһүнэн тугу эрэ ситиһиэн сөп, ол гынан баран сотору буолан баран доруобуйатын айгыратан, өйө-санаата мөлтөөн, оннук дьон ахсаан киирэн бараллар. Хахаҕай айылҕа оҕото диибит. Ол иһин буоллаҕына биһи айылҕабытыттан күүс ыламмыт, айылҕаҕа таҕыстахпытына, айылҕабытын кытта алтыстахпытына уонна бэйэбит ис айылҕабытын арыйдахпытына, оччотугар күүһүрэн-кыаҕыран кэлэбит. Ол күүс-уох ыламмыт, аал уот эһэккэбитин кытта алтыһаммыт, улуу эбэлэрбитин кытта алтыһаммыт, Сир ийэбитин кытта силбэһэммит, үрдүк мээх халлаан аҕабытын кытта холбоһоммут, бүтүн киһи буоламмыт, бу орто дойдуга саха ньоҕой, ол иһин ньоҕойдоһон туран кини дьоллоох буолуохтаах. Ытыы-хоҥуу сылдьар киһи диэн хаһан да дьоллоох буолбат, куруук тугу эрэ кытта атааннаһа, Ону кытта мөккүһэ сылдьар киһи, ол киһи эмиэ күүстээх буолбат. Айылҕа сокуона оннук. Куруук бэйэтин туһунан кэпсэнэр, дьонтон хайхаллаары муҥнанар киһи эмиэ хаһан даҕаны кини ис үөрүү диэни билбэт. Ис дуоһуйуу диэни кини амсайбат. Тас үөрүүнү билиэн сөп, ким эрэ хайхаатаҕына, ким эрэ кинини арбаатаҕына, оччоҕуна биллэн туран кыратык үөрэн ылыан сөп, ол гынан баран иһигэр син биир куруук бу баттаммыт, атаҕастаммыт санаата дуу, өлбүт хаалбыт туруга дуу олосто сылдьыан сөп. Киһи ол туруктартан босхолонноҕуна, бу аныгы ньымаларынан, урукку өбүгэбит үгэһинэн, айылҕаны кытта алтыһан, ол туруктартан босхолонноҕуна оччоҕуна киһи дьэ көхсө кэҥээн, сүрэҕэ-бэлэһэ арыллан, үлэлээн-хамсаан, киирэн-таххан, кэпсэтэн-ипсэтэн, дьону кытта алтыһан, бу айылҕа барахсан анаан-минээн айбыт ээ. Киһи сүрэҕэр ылыннаҕына эрэ дьол туругун билэр гына. Ону киһи өйгө, тас өйгө наһаа баран хааллаҕына куруук массыына курдук ону толкуйдуохтаахпын, маны толкуйдуох оҥоруохтаахпын диэн саныы сылдьар буоллаҕына, оччотугар кини бу программаламмыт массыына курдук буолан хаалар. Дуоһуйуу, астыныы диэни билбэт. Ол иһин билигин үгүс дьон төлөпүөннэрин хаһыс да хаһыс буолаллар. Өйдөрүн уоскутаары. Тугу эрэ хаҥаны билээри буолбатах үгүс дьон. Ити иһиилээн иҥиннээн эппэппин. Инник көстүү баар буолла. Бу өй өрүкүйэн хааллаҕына киһи онтугатын уоскута сатаан, туох эрэ информацияны көрдьөөн таххар. Онтугатын кэлин ыйыталастахха үксүн өйдөөбөт даҕаны. Тугу көрбүтүн, тугу аахпытын. Күннээҕи таах аралдьытыныы, күннээҕи таах бу бириэмэни атаарыы курдук буолан хаалар. Интэн киһи улаханнык билии-көрүү иҥэриммэт. Ол кэриэтэ холобура улахан сахалыы сэһэннэри аахтахха, олоҥхону иһиттэххэ, бу ыксаабакка ис-иһигэр киирэн, оччоҕуна киһи быдан элбэҕи туһанар буоллаҕа дии. Биллэн туран, ол күннээҕи кэлэн ааһар сонуннары, ону бииртэн биир хатылана турар сонуннары ырытардааҕар. Ол иһин биһиги билигин бу ис турук диэҥҥэ куруук этэбин, улахан болҕомто уураммыт, атыннык сыһыаннаһар кэммит кэллэ. Үчүгэй суоппар айаҥҥа турунаары гыннаҕына эбэтэр олох үчүгэй суоппар буоллаҕына куруук айаҥҥа эрэ турунарыгар буолбатах, куруук бэйэтин массыынатын көрүнэ сылдьарын курдук биһи ис турукпут үчүгэй буоллаҕына оччо кыайыылаах-хотуулаах буолабыт. Ис кутталынан сылдьар киһи ис бу күүрүүлээх буоллаҕына киһи оччотугар хайдах даҕаны кини уоскуйар, холкутуур, һымныыр диэни билбэт буолан хаалар. Ити бэйэҕэ суолталаах. Аны биир эмиэ маннык көстүү баар. Уһун кэмнэргэ бу биһигини учууталлар үөрэтэллэр, үксүгэр күһэйэллэр. Биһи хороҕор оҕо сылдьаммыт игин күһэллэн үөрэнэр курдук саныыбыт. Бэйэбит билии ылар бэйэбитигэр билии ылар туһугар буолбакка, бу судаарыстыбаҕа дуу, кимиэхэ эрэ атын киһиэхэ наада дуу диэбит курдук үөрэнэрбит эмиэ баар буолар. Онон билигин атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойду көрдөрдө. Бу ордук архаа. Аҥардастыы архааны эрэ үөҕэр дии санаамаҥ. Ол гынан баран ити көстүү баар. Архаа эмиэ оттон үчүгэйэ үтүмэн үгүс буоллаҕа дии. Архаа омуктарга, архаа Судаарыстыбаларга ол гынан баран, чэ холобура, боотурутааҕыта истибитим Канадаҕа наркотигы легальнай оҥордулар диэн, ол аата көҥүллээтилэр диэн баар этэ. Төһөтүн кырдьыгын ымыйатын билбэппин буолан баран, инник көстүүлэр бааллар, холобура ити Амстердамҥа эҥҥэ боростуой марихуана көҥүллэнэр. Эмиэрикэҕэ эгэнти араас куораттарга бэйэлэрин штаттарыттан көрөн көҥүллүүллэр. Аны билигин буоллаҕына оттон билэбит бу оҕо киһи уол буолар да, кыыс буолар да бэйэтэ талыахтаах диэн. Билигин буоллаҕына Германияттан соторутааҕыта биир киһи кэлэ сылдьыбыта, миэхэ ыалдьыттаан барда. Ол кэлэ сырыттаҕына анараттан эрийэллэр дьоно. Уонна эрийэн баранна манна балаһыанньа наһаа уустук дииллэр. Бу вакцина ылбыт дьон наһаа өлөн эрэллэр диэн этэллэр, американскай вакцинаны ылбыт дьон. Аны ол кэлэ сылдьыбыт киһи кэпсиир, кини ыала бүтүннүү ыламаны барбаас буолан хаалбыт. Ону тиийэн балыыһаҕа көрдөрбүтэ бу клеткаларын наһаа түргэнник арахсар буолбуттар. Ити вакцинаны ылыы түмүгэ диэн. Ити американскай вакциналар ылбыттар. Оҕо гин өлүүтэ наһаа элбээтэ диэн. Мин тугу даҕаны оттон бу оҥорон көрөн кэпсээбэппин, холуннара сатаабаппын. Ол массыынанан айаннаан истэхпинэ бу уурдук аттыбар олорон эрэн кэпсэппитэ уонна миэхэ аттыбар кэпсэппитин тылбаастаан биэрбитэ тугу кэпсэппитин оннук быһыы-майгы буола турар диэн. Ити тоҕо инньэ кэпсиибиний? Тоҕо диэтэххэ билигин аан ийэ дойдуга бу архааттан саҕалаан биһиэхэ кэлэ илик улаханнык инник Бэйэм баскын бэйэм бил диэн. Ханна батарар гынан бэйэм батар диэн. Өлөр бохо өл, баҕаран бу наркотик билиэн легальный, ылаҥҥын эн төһө баҕарар наркотикта бу барыта көҥүл, эн уол буолаҕын да, кыыс буолаҕын да бэйэн тал диэбит курдук дьоннук. Ити көстүүнэн мин холобура маннык туохтуубун. Ылыктаан көрөбүн. Ол аата билигин айылҕабыт биһиэхэ кими да буруйдаабаппын. Көннөрү айылҕабыт биһиэхэ билигин Бэйэҕитин бэйэҕэ көрүнэ, үтүөнү, мөкүнү быһаара үөрэниҥ диир. Эттилэр да барыта эйэҕэ кытта буолбакка, көрөн-истэн уонна хаама сүрүнэ диэн бэйэҕинэн бэйэн олоххун бэйэн суолталаабатаххына ким да суолталаабат. Ол аата бэйэҕин бэйэҥ көрүммэтэххинэ, истибэтэххинэ Бэйэн тускар бэйэн кыһаллыбатаххына, бэйэн үөрэммэтэххинэ, билэ-көрө сатаабатаххына. Бу кэнники кэмнэргэ миэхэ элбэхтик оҕобут ыалдьар диэн дьон кэлэ сатыыллар. Ону мин оҕону кытта үлэлээбэппин, төрөппүттэрин кытта үлэлиибин үксүгэр. Тоҕо диэтэххэ, үксүгэр диэн төрөппүттэрин кытта үлэлиибин. Тоҕо диэтэххэ, оҕо ыалдьар буолла даҕаны бу төрөппүтүн кытта сыһыаннаах буолар. Оҕо төрөппүтү уһугуннара кэлэр. Ыалдьар оҕо баар буоллаҕына бу төрөппүтүгэр ис эйгэҕэр болҕомтото уур. Ол аата эн. Наһаа күүрэ сылдьаҕын, ис күүрүүлээххин диэн. Холобура, билигин ДЦП-лаах оҕолор, аутист оҕолор игин элбэхтэр. Ол буоллаҕына дьахтар киэлитэ күүрэн хаалбыт буолла. Аныгылыы эттэххэ маатката наһаа кыараҕас буоллаҕына, кыайан сымнаабат, кыайан бу төрүүр-ууһуур кэмигэр бэлэмнэммэтэх буоллаҕына, ис күүрүүлээх буолар. Оччоҕуна кини бу мээнэҕэ эппэттэрэ аха алгыһыгар киэҥ киэлилээх, кэтит таһаалаах диэн дьахтары хоһуйалларыгар. Киэли диэн этэттим дии, матка диэн. Ол аата кини айылҕата арыллан, холку туруктаах, киэҥ киэлилээх, кэтит таһаалаах буоллаҕына үчүгэй, доруобай оҕону төрүтэр. Онтон дьэ стресстээн, ити аныгылыы эттэххэ, араас туруктарга киирэн, билигин тыл-өс инниккэ сыһыаннаах тыл-өс элбээтэ. Стресс, депрессия диэн курдук тыллар күннэтэ иһиллэллэр. Ол оннукка киирэн хаалан баран бу өскөтүн киһи этэ-сиинэ күүрэн хааллаҕына, оччотугар бу төрүүр оҕоҕо биллэн туран охсуулаах буолар. Ол иһин бастатан туран оттон киһи ис туругун көрүнүөхтээх, инники кэскилин туһугар, бэйэтин туһугар. Ол атын киһиэхэ кимиэхэ даҕаны наадата суох. Атын киһи онно улаханнык санаатын уурбат, тус бэйэҥ тускар. Оччотугар эн дьоллоох буолаҕын, оччотугар эн олоҕун үөрүүлээх, астыныылаах, дуоһуйуулаах буолар буоллаҕа дии. Мин билигин бу этэн бараммын маннык олорон эрэммин көрөбүн. Дьон наар ордук үксүгэр Төттөрү оҕус өттүн булан, онно болҕомтотун уураһатыр. Билигин бу кэпсэлбиттэн нэһаныахпар үксүгэр ити Германияҕа буолбут быһыыны-майгыны ону дьэ көрүөхтэрэ, онтон дьэ биһи буолбут вакцинаба хайдаҕай диэн онтон дьэ куттанан киирэн барыахтара. Мин тоҕо эрэ инньэ дии саныыбын. Ол аата искэр куттал бар. Искэр куттал баар буолла даҕаны эн наар олох хараҥа өттүн ону көрө сатыыгын. Ис кутталыҥ ааста даҕаны, эн холкутаан, сымнаан, олох үтүө өрүттэрин көрө сатыыгын. Көрөҕүн, көрө сатыыгын диэн буолбатах. Ол эйгэҕэ баар буолаҕын. Оччоҕуна олоҕун бэйэтэ уурбут-туппут курдук бииртэн биир таххан иһэр. Ону умнумуох тустаахпыт. Ол иһин, дьэ, түмүкпэр этиэм этэ, бу биэриилэри билигин мин наһаа чаастатык таһаарыам суоҕа, тоҕо диэтэххэ, Элбэх инники устуулар бааллар, ону көрөҥҥүт туһаныҥ, ону көрөҥҥүт бэйэҕит туруккутугар үлэлэниҥ. Бу видео көрүү диэн маннык кэпсэли истии диэн бастакы олук эрэ буолар. Онтон саха киһитэ тутан-хабан оҥорон киирэн барыахтаах. Дьэ ол муустаах уо киирэн бэйэтин эрчийэн дуу, Эбэтэр тоһоҕолоох маска туран этин-сиинин көрүнэн дуу, эбэтэр айылҕаҕа тахсан олох астына туоһуйа оһуохайдаан дуу. Онно киһи бириэмэ ууруохтаах, биллэн туран. Хаама сүрүнэ буоллаҕа дии. Эн туруктаах буоллаххына оччоҕуна тугу эрэ кыайан хотуоҥ. Онтон дьэ аахса сылдьар буоллахха эн не диэтим, эн маннык диэтин диэн олоххун таах онно бараан биһиэхэ. Билигин дьон ону өйдөөн эрэллэр. Ону өйдөөн көрөллөр, ол иһин буоллаҕына мөҕүттэр хайыыр наар бэйэлэрин кэпсэнэр игин дьонтон дьон тэйиччи туттунар. Киһи орто дойдуга кэлэн дьоллоох буолуохтаах. Киһи бу иһиргэ-уокка сылдьан астыныы, дуоһуйуу Туругун хайаан да билиэхтээх. Аны сороҕор баҕар ыйытыы үөскээн кэлиэҕэ. Онтон сорох уолаттар биллэн туран билигин үрдээх кытаанах дойдуга сылдьаллар. Уот сэрии быыһыгар ол дьон хайдах буолуохтарай? Ону эмэ сүбэлээн этиэм этэ. Бастатан туран баттаммыт, атаҕастаммыт курдук санааны олох тутумуохха наада. Оннук санааны туттуҥ даҕаны киһи аллараа диэки уһуруллаан киирэн бара турар. Ити бастакыта. Иккиһинэн буоллаҕына, хайа да кэмҥэ, кытаанах кэмҥэ уолуһуйбат киһи туруктаах буолуохтаах. Онтуган буола өйгүттэн тутулуга суох. Ол уолуһуйарыҥ ис күүрүҥ төһө улаханыттан тутулуктаах. Аймалҕаннаах сиргэ биллэн туран араас буолар буоллаҕа дии. Паника даҕаны баар буолар, санаа түһүүтэ да баар буолар, араас провокатордар да баар буолаллар. Ол онно сылдьан киһи хайаан даҕаны Бу бэйэтин сүрүн тута сылдьыахтаах. Эн сүрүҥ диэн, ол аата бэйэҥ санааҕар эрэллээх буолуҥ диэн. Олоххо эрэллээх, олоххо тардыһыылаах буолуу диэн. Киһи сабыллан хааллаҕына, Биири эргитэ-эргитэ наар толкуйдаатаҕына, оччотугар кини сотору буолан баран санаата түһэн хаалар. Санааҕа баттатыы диэн ону этэллэр. Оннооҕор билигин бу олорон эрэн эргитэ-эргитэ наар ыппын таххан аһаппыт киһи, ыппын таххан аһаппыт киһи, хантан ас буолабын, тугу биэрэбин дии-дии уһун да уһуннук толкуйдаатаххына, сотору буолан баран ол санааҥ эйиин баттаан, биирдэ өйдөөбүтүн туругун баттанан хаалбыт буол. Оттон ыл тур, тиийэн көр, туох ас баарый, таһааран биэр, бүттэҕэ дии. Ону ити холобурдаан диэн этэбин. Киһи кыраны даҕаны хороҕор бу да эргитэ-эргитэ санаатаҕына онно киирэн бат ыйанан хаалар, баттанан киирэн барар. Аны кэтэһии диэн бар. Хаамай дьэ бу кэтэһии манаһыы киһиэхэ сылаалаах. Хаһан бүтэрий диэн кэтэһии. Хаһан тохтууруй диэн кэтэһии. Ол оннук кэтэһиигэ киһи киирдэҕинэ, оччотугар кини ис күүрүүтэ эмиэ улаатан кэлэр. Ол иһин бу тохтуурун туһугар, бу түргэнник барарын туһугар тус бэйэҥ тугу оҥоруоххун сөбүй? Хороҕор киһи оҥорор кыаҕа суох буолар. Ону эмиэ билиниэх тустаахпыт. Эйигиттэн тутулуга суох. Аан, аан ийэ дойду бэйэтин айыллыытын быһыытынан, олох бэйэтин отуорун быһыытынан оннук баран иһэр суоллаах-иистээх буолар. Ону көрөммүт, истэммит эмиэ ылынар диэн эмиэ баар буолуохтаах. Мин билигин хайыыр да кыаҕым суох эбит. Бэйэм эйгэбин оҥостоммун, бэйэм бу турукпун тутаммын, олоҕум бу кэмин үчүгэйдик, үтүөтүк аһардыах тустаах эбиппит. Эбиппин диэн. Ол иһин уһуур, кэҥиир. Төһөнөн киһи кэтэһэр даҕаны оччонон уһаан, кэҥээн киирэн барар. Күн көрсүүтүгэр оннооҕу көстөөччү. Дьон наһаа кэтэстэҕинэ ханнык эмэ биир быыкаайык былыт кэлэн хабардыы туран кэбиһэр. Онтон дьон күн таххар дуу таххыбат дуу диэн кэтэспэккэ бэйэлэрин туруктарыгар киирдэхтэринэ, күн олох чаҕылыччы тыган, наһаа үчүгэйдик таххан кэлэр. Ону өйдүөх тустаахпыт. Ол аата бу биһи айылҕаны кытта сыһыаммытыгар биһи турукпутуттан наһаа улахан тутулуктаах айылҕа хаамыыта. Биһи ылынарбытыттан наһаа улахан тутулуктаах. Ылыныы диэн, ол аата сыһыан диэн. Баран иһэн киһи массыынатын көлөһөтө дьанан хаалла. Арай, багажнигын арыйан өҥөйөн көрбүтэ, хаппааската суох эбит. Орох киһи өттө холкутук ылынар ону. Эчи хайдах гыныахпыный, тэбэй биир эмэ массыына кэлэр ини, эбэтэр төлөпүөннээн ким эрэ ыҥырар инибин диэн. Орох киһи кыыһыран баран туруон сөп. Йоокканы таах сибэ хостоон кэбиһэммин, хостоон бараммын укпатахпын диэн бэйэтин мөҕүттэн дуу, эбэтэр ким эрэ атын киһи хостоон кэбиспитин ону мөҕүттэн дуу. Эт-тирии бараныар дылы ньиэрбэтин бүтүннүү бараан, туох туһалаах буолуой ол? Тус бэйэҕэ туох да туһата суох. Өҥнөнүү-түүлэнии быһыытынан арай туһалыан сөп. Ким эрэ хаба баттыырга дуу, хайыырга дуу кыыһырбыта-барбыта буолан. Атыныгар туох да туһата суох. Ол иһин саха киһитин сиэринэн туох эрэ быһыы-майгы үөскээтэ даҕаны киһи быһаарыах тустаах. Быһаарар кыаллыбат буолла ылыныах тустаах. Ол ону өйдөөммүт биһиги дьэ билигин бу кэммитигэр. Уоннаттан биирдэ эмэтэ уолаттар наадыйар буоллаххытына да истэбин, антах сылдьан эмиэ бу видеолары көрөллөр, истэллэр эбит. Биллэн туран киһи көмөҕө наадыйар. Ыарахан кэмнэргэ хороҕор биир тыл даҕаны киһиэхэ тирэх буолар, өйдөбүл үөскээн кэлэр онно киһиэхэ. Ол иһин баҕар сотору кэминэн оннук наада баар буоллаҕына видео устуохха сөп. Эмиэ олох онно хабааннаан. Ол гынан баран ини киэҥ эйгэҕэ таһаарар эмиэ уустуктардаах, утарылаһар күүстэр наһаа элбэхтэр. Оннук буолуо уһуохтаах, маннык буолуо уһуохтаах диир дьон эмиэ элбэхтэр. Үксүн ити кыраныысса таһыгар барбыт дьоммут игин эмиэ оннук этэллэрэ. Эһэ сыыһа гынаҕыт, эһэ туохтугут диэн. Ону мин этиэм этэ. Хас биирдии киһи бэйэтин баар балаһыанньатыгар түбэһиннэрэн олоҕун оҥосто сатыыр. Онно туораттан кэлэн, холобура бу тыйыс тымныылаах саха сиригэр ыты хайда иитэр букатын ураты, букатын туһунан. Бу саха сирин тыатын сиригэр булка-алка сыһыан диэн букатын туһунан. Ону барытын биир халыыпка киллэрэн биһэн баран, ханна эрэ сылаас дойдуга олорон эрэн оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн өйдөөх-өҥсүйдэхтэринэ, биллэн туран, биһиэхэ ол сөп түбэспэт. Ол иһин киһи иннэ ханна да сырыттаҕына мындыр өйдөөх буолуохтаах, дьону өйдүүр. Ханнык балаһыанньаҕа киирбиттэрин өйдүүр. Эн инник гыныа суохтааххын диэн. Эн оннук оҥоруо уһуохтааххын диэн. Оннук буолуо уһуохтаах ити сөп түбэспэт диэн. Онтон быһыы-майгы буола турар буоллаҕына хайдах сөп түбэспэт буолуой? Түбэһэр буоллаҕа дии. Киһи оҥорон иһиэхтээх. Киһи баран иһиэхтээх. Быһыыга-майгыга сөп түбэһиннэрэн бэйэтин кыаҕынан. Онон итинник этиилэр дьиҥинэн эн инник гыныа уһуохтааххын, маннык оҥоруо уһуохтааххын диэн. Ити билигин хаалан эрэр этиилэр. Үрдэ улахан билигин бу аан дойду тутулугар уларыйыы буола турар. Ол уларыйыы сотору кэминэн наһаа дьэҥкэтик көстөн кэлиэҕэ. Ханна эрэ биир киһи олорон эрэн үбүнэн-харчынан байан баран эһинник гыныа уһуохтааххыт, эһэ маннык гыныахтааххыт диэн ыйара-кэрдэрэ тохтуоҕа. Ол курдук биһи эмиэ атын дьоҥҥо орооһор кыахпыт суох буолуо, атын дьон олохторугар. Ити хайдах быһыылаахтан майгылаахтык тахан кэлэр да билигин чуолкай хартыыната биллибэт, ол гынан баран ити кэлэн иһэр. Ол курдук, биллэн туран бу кэпсэтии аан бастатан туран толкуйу сахтын. Онтон киһи толкуйданан баран бу бэйэтин туһугар аҥардас толкуйдаан баран ити киһинник диэтэ, ити киһинник хаҥарда, төһө сөп эбитэ буолла, төһө сыыһа эбитэ буолла диэн ол эрэ таһымыгар хаалларан биспэккэ бэйэм тускар кыһан диэн этиэхпин баҕарабын. Ханна да баар буол, тугу да оҥоро сырыт. Аан бастатан туран бөҕө туруктаах буол, киһилии сиэрдээх, майгылаах буол диэммин этиэхпин баҕарабын. Онон этэҥҥэ буолуоххайын, олохпут устун баран иһиэххэйин.